Numurikito Dipon Asanya uyo gotumanyibuna nigo omoroki woyo mokora kraisana isato mwaka bwechiri bubere na merongo ebere noyo mo atigatezo ko ikabono maiga yoko basikasega kemia kebere omwana inige sokiri na kubulia basamaria bayako mubwatia gosina nyare kogenda form 1 gose class kaligia kenda eliagendere na masoma yoroboti rwasenjere yobo ikeno maiga omwana ikonyora magistimi isato nane Ekero twasoiro mutienyi bw'abana b'ekirasi gia kianda yani form 1 gosochi skuru ao imeyenso ya Kenya omwana Samson Makori okoreta amatemo y'ekirasi kia gatano na gatatu omwaka bw'echiri bibere na merongo ebere nomo nari nokugania okonene kwa obokonyi asasabire ng'ae bw'obokonyi nerwete gosoma ache gokonya enka yabo Samaria dankoro Samson Makori Maset nakora amatemo ana KCP mwaka yetu mutienyi gatatu nanyora max 304 kure skuru ekoroku nyaore primary school paibori asoko tanyara budget kongira school kuro mutinyo gatatu naonde school bakabona wano nande gusaba onkonye ngende school Samson yokorekane liso se familia abana batano nomo mamu mwabona rugo gusaba kwa bene guchia serikali na musamaria ndoranya rwe sokya elikomokonye umwana oywe uyubona rojo uri ubotamero bwaye Samson umwana numutangiye sabana sta igakorta mutemu mwaka uri omutienyo gatatu naye tutakanyara maximum 34 asengenje yobure mirutimbu atikende kegere tare isiko akina ngusaba nyoro musamaria umuyankonye umwana nasome ache gokonya baba mwabo abari mu besukuru y'oboroso ya Nyaole DOK mbabe kugusaba guchia abantu bonsi elikokonya umwana Samson yanyare goikerania endoto yaye y'obwalimu Ekisto bwate gane ki umwana ku Samson Makori Moseti okoleta amatemu aye the year 2021 kuri skuru yaito akanyora max chimisato 8 lakini kurwerio tanya konyora ibagario kwende school kegere family ne bwato botaka njanya konyora chibese yale kwa kumwakanira ase skuru ya ili yachore tu ya kuruku St Paul's Igonga High School asomo konyu bumwalimu munene we skuru eywe anyara ko motogi umwana Samson ko bomwana omwigweri nagokora umokya okukwa moirera konyora max chimisato 8 iko twale gusaba abantu bune skuru abakonyi barwande n'abantu be serikali aba MCA tigera ba musupport omubunge ogitutu South bayichamo tigera ba support umwana anyare gosoma kere to kuligirie family ye ne bwato bokomwa bonene koruna twasomya abana base primary gaiga tukanyora ng'abana ba engaki nyinge bakora aranchara kere twaje kubwati umongino mwabo tugaje tukanyora ng'agwatia magena ase epara tigera nyora chibesa bakonyora ndagira kere twaje kwenda nyumba tukanyora umuchi no bwato umuchando nona abana bane mbagwati no uniform une primary ntune school etwatama komokonya kugoleza ebintu ne kalamu ebitabu chine chi uniform ligera bakasome school bakanyara go umwana yakanyakonyora max yagwate chimisato 8 ekyo nakyo ekerero kyo mwana Samson kuikerania ndoto ya Yakobo mwalimu kuripoteria Ndizi TV kurwa sekenyorokia Mariba imeye ward ya Bogeka ase bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii Elieta Dipon Asanya.